Бүгін біздің қадірлі кішібіз, тұрмыш иптәшім атайыбыз туған күнін білділей. Ғазиз кішібізді ошу матур байрамы менен һеҙҙең каналаша тәбрикләп китергә теләйбеҙ Фәнис Рәис улының балалары. Атайыбыз Фәнис Рәис улы Ямалетдинов 1959 йылдың 3 мартында Мишкә районы Кәрим ауылында дөньяға килә. Иштибай ауылындағы 8 йыллык мәктәпте уңышлы тамамлағас, әрме сафтарына алына. Аҙаҡ үҙ ауылында механизатор булып хеҙмәт юлын башлай. 1902 йылдарда юллама буйынса паспорт өҫтәле етәксеһе булып тәғәйенләнә. Өфөнөң юридик институтын тамамлай. 1995 йылда Эске эштәр министрлығының юғары уҡыу йортон тамамлай. Юстиция майоры исемен алды. 2003 йылда иһә ғаиләһе менән Бөрө ҡалаһына күсәләр. Был ваҡытта мәғариф системаһында эш башлай. Башҡортостан Республикаһының мәғариф отличнигы тигән почет грамотаһы менән дә бүләкләнде. Әлеге көндә атайыбыҙ Бөрө күп йүнәлешле колледж директоры урынбаҫары. Әсәйебеҙ Әҙиә Сәйит ҡыҙы менән бер ул, бер ҡыҙ балаға ғүмер бүләк иттеләр. Беҙҙең өсөн атай-әсәйебеҙ һәр саҡ үрнәк булып торҙо. Һөнәр һайлағанда ла етди уйлап, икебеҙ дә атайыбыҙҙың юлынан киттек. Атай, һин беҙҙең өсөн һүнмәк, алдан юл күрһәтеп барыусы маяк. Һиңә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, күрелмәҫ йәшәү дәрте, бәхет, әсәйебеҙ менән тигеҙ ғүмер итеүеңде теләйбеҙ. Гел шундай тормош яратыусан булып ҡал. Беҙ һине яратабыҙ, ти ҡатынығыҙ Әҙиә, улығыҙ Марс, ҡыҙығыҙ Лилиә, кейәүегеҙ Айрат, киленегеҙ Света, йән-йәнсәләрегеҙ Артур, Ралина, Амира, Рина. Яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн матур йырҙа һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, иңләр өсөн зәңгәр күкте буйҙан буйға. Яҙмыш ҡыналары шул бер көслө заттың, йән генә әле утта әле уйға. Ир егеттең яшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Шартлап Ак яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, йондоҙ алып төшәрсен тыуған ергә. Илештәрен үҙ хистәре итә белеү, ят түгел олосон ирмен тигән иргә. Ир егеттең яшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Тауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, ҡурсалар
tınmaylar. Ağırlıqtan şartlap